Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, kagak terasa ya bentar lagi udah pengen lebaran, ya Allah. Nah, ini hari Aye mau beli kembang api sama petasan teman-teman, buat Aye nyalain ntar nih di malam takbiran. He, nyok, ikutin Aye nyok teman-teman. Tapi diem-diem aja teman-teman, jangan bilang-bilang Jamile, ntar Aye dimarahin katanya. Itu kalau beli petasan tuh buang-buang duit, bakar-bakar duit. Ntar Aye diocehin begitu, malas bener. Padahal pan kalau Aye nyalain, dia juga ikutan nonton. Masa ilok Aye suruh merem. Nah, dulu dia teman-teman tuh, di depan udah ada yang jual petasan tuh. Nyok kita samperin ah. Oi, kembang api, petasan, cangcingnya babenya. Kita beli petasannya nih, ada kembang api, ada air mancur, petasan jangwe, petasan kentut juga ada. Hanya sini beli. Po, Aye mau beli apa? Aye bang, beli apa nih? Aye mau Banyak beli. di sini nih. Mau beli kembang api, air mancur, ada kagak? Ada kagak? Air mancurnya kebetulan nih bang, tadi diborong bocah nih banyak habis. Ya Gimana? ampun, pak gimana Yang urusannya lain sih? aja lah, yang lain. Ini deh, ini yang apa? Jangwe. Jangwenya juga habis tadi dibeli empok belakang pasar sono. Lah, apa gimana urusannya Yang sih, lain Pok? lah, yang lain. Lah, petasan teko. Petasan teko kagak dijual, udah ditangkep sama polisi tadi. Wah, ilah ampun dah. Gimana? Udah dirazia. Aduh. Yang lain. Petasan ceplik ada kagak ceplik dah? Ceplik lah, ceplik tadi dibeli ame bocah SMP sono. Ya ilah. Belakang SD. Lah terus ini empok jualan apaan, Pok? Lah ini tinggal sisanya doang, ada di satu biji, Bang. Apa tuh satu biji? Ini petasan kentut, Bang. Wah, Tinggal ilah. satu biji, beneran dah, ayo kasih diskon. Lah kalau petasan kentut mah ayo kagak usah beli, timbang ayo kentut doang. Lah, Apa iya, gimana Bang. sih, Pok? Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, nih ada ondel-ondel bocil suruh belanja memangnya, tapi salah-salah mulu. Haha, rusuh bener dah. Suruh beli apa yang dibeli apa? Haha, nih lihat aja nih videonya ya teman-teman. First blood. Our turret is under attack. Tong, tolongin emak beliin kemiri di warungnya Boy Ipe. Ah, emak, ayo lagi ngeluar nih. Ntar apa emak? Itu bocah, kalau disuruh emak, udah cepet beliin emak kemiri. Ah, iya. Ingat, beli kemiri. Iya, mak. Ah, emak nih, ganggu aja. Ah, ayo lagi asik mabar juga. Beli, mau apa? Beli, Mbak. Beli apa, Tong? Beli apa ya tadi? Kemiri apa kecap ya? Tuh, lupa. Ntaran, Pak, lupa nih. Lah bocah, kagak jelas. Mak. Tadi beli apa, Mak? Entang lupa, Mak. Buset. Bocah balik, kirain udah beli. Beli kemiri, Tong, kemiri. Kemiri. Oh, iya, Mak. Kemiri. Oh, Mak. Beli, Pak. Iya, Tong. Beli apa? Udah inget belum? Ingat dong, Pak. Beli kecap, Pak. Oh, kecap. Gitu dong, Tong, kalau beli. Udah diingat mau beli apa, biar kagak bolak-balik. Heh, iya dong, Pak. Mak. Nih, kecapnya nih, udah entong beliin. Wah, kecap. Emak nyuruhnya beli kemiri, entong. Beli kecap, Mak. Mak lupa kali. Ah, entong. Ampun, Mak. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel. Request ondel-ondel naik kereta hantu siapa nih? Ini udah aye bikinin. Langsung aja nyok kita tonton videonya nih, teman-teman. Hah, akhirnya dapet juga kereta yang kosong. Udah nungguin dari tadi pagi, maghrib baru dapet nih yang kosong kayak begini nih. Aduh, nah kalau begini pan enak ya. Ayo bisa duduk di mari, duduk di sono, selonjoran di mari nih. Wah, bebas dah, enak, enak bener. Malah AC-nya dingin banget lagi ya. Aduh, seger dah. Ayo bisa tidur dah di mari. Hehehe. Aduh, capek bener ayah habis jalan-jalan. Duh. Tapi kok rada aneh banget ini ya kereta. Lah kok kagak ada penumpangnya satu pun, cuma ayah doang di mari. Tuh. Ah, bodo amat dah ah. Tapi iya ya. Kok ada yang aneh nih. Masa ayah pulang kok pemandangan sawah-sawah begini, apa gimana urusannya? Lah, kan ayah di Jakarta. Ayah mau pulang ke Monas. Apa gimana ada sawah-sawah di mana ya? Nih ayah naik kereta apa sih? Salah apa bener sih ya? Duh. Kok ayah jadi curiga ini emang nih kereta? Nah, kan. Nah, ini mah lampunya ngapa nih? Loh, belum bayar listrik apa ya ini ya? Waduh, apa gimana sih ini kereta belum bayar listrik lagi? Nah, bagus AC-nya kagak mati ya. Loh, nah loh. Oh, ini AC makin dingin banget ya. Ngapa sih ini ya? Rusak apa keretanya ya? Duh, kagak ada orang lagi. Ayo mau nanya ke siapa nih, ini kereta ngapa sih? Ya ampun. Nah loh, mati lampu. Waduh, bagaimana ini? Nah, duh, bagaimana ini? Malah ini sendirian lagi nih di kereta nih. Duh, serem bener kok ya, jadi takut ya. Bagaimana ini? Duh, nyala ngapa? Nyala. Aduh, ayo jadi takut nggak? Aduh, gimana nih? Aduh, alhamdulillah nyala. Lah. Ah, setan, setan.